بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى، حقوق الزوجة على زوجها. ХӀусамненан хьакъаш хӀусамдас кхочушдан дезаш долу. Ткъа уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ХӀусамден хьалха тӀехь долу хьакъаш Элчано, عليه الصلاة والسلام, билгалдаьхна: «وإن لزوجك عليك حقا». Баккъала а хьайн хӀусамнан ахь кхочушдан дезаш, ахь дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна. Аьлла, иштта Салманул Фарисис аьлла Абу Дарда цуьнга: «ولأهلك عليك حقا». Хьайн доьзална ахь дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна. «فأعط كل ذي حق حقه». ХӀора хьакъ дӀадала дезачун хьакъ дӀалолахь, аьлла. Элчанга, عليه الصلاة والسلام, и хабар дӀакхаьччи, Элчано элира: «صدق سلمان», бакъдерг дийцина Салмано, аьлла. Иштта аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «اللهم إني أحرج حق الضعيفين، حق اليتيم وحق المرأة». Я АллахӀ, ша баккъалла а тӀех чӀогӀа шога ма ву эцу нахана. يعني أشدد عليهم في ذلك бохург ду. Ша тӀех чӀогӀа ма ву шина гӀийлачун хьакъ эшош волчу стеган хьокъехь. حق اليتيم, и муьлхха шиъ дара гӀийланиг, бобер ду иза, وحق المرأة, зудчун хьакъ эшош волчун хьокъехь. И зуда АллахӀ Дала хьан доли яьккхина ю иза, хьуна АллахӀ Дала хьанал йина ю иза, ша магийна болу некъаца ахь цуьнца никахь дичи. ТӀаккха иза хьуна гергахь АллахӀ Дала хьоьга делла аманат ду иза, ахь лардан дезаш долу, ахь цуьнан хьакъаш эшо йиш йоцуш долу. Элчано аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم, Ӏадикера хьаж дечу хенахь, Ӏадикеран хьаджехь аьлла-кх Элчано, عليه الصلاة والسلام, тӀаьххьара ша хьаж дечу хенахь: «فاتقوا الله في النساء», зударийн хьокъехь АллахӀах кхералаш, аьлла. Церан хьакъаш эша ма делаш, цаьрца дика хилалаш бохург ду иза. Церах АллахӀах кхералаш, церан хьакъ эшорах. Зуда иза гӀийла хӀума ю иза. ТӀаккха хьуна гергахь йийсар тайпа ю иза хӀусамнана. ТӀаккха йийсархо гӀийла ву иза. И тайпа ю хӀусамнана, цуьнга дика хила везаш ву цунна, цуьнан хьакъаш кхочушдан дезаш ду иза. Амма ахь цуьнан хьакъаш кхочушдарехь и гӀийла ю аьлла, хьо цунна тӀехь чӀогӀа вара аьлла, хаалахь, хьол чӀогӀа АллахӀ ву хьуна, سبحانه وتعالى, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг АллахӀ ву хьуна. «فاتقوا الله في النساء», зударийн хьокъехь АллахӀах кхералаш. «فإنكم أخذتموهن بأمان الله». ТӀаккха АллахӀ тоьшаллица, аманатца, АллахӀа шуна аманат билла делла хьаэцна бу аша и зударий шайна. «واستحللتم فروجهن بكلمة الله», АллахӀан дашца церан бехке меттиг шайна хьанал йина бу аша уьш. Аьлча АллахӀ Дала шуна магадарца уьш бахкабар аьлла маьӀна а даьккхина, уьш шахӀадат цара даладар уьш бусулбанаш хиларна аьлла а далийна цуьнан маьӀна. Коьртаниг, АллахӀ سبحانه وتعالى: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء», аьлла, шайна лууш болу зударий, зударех бахкабойла аша аьлла. То есть шайна дукха безаш болу зударий бахкабойла аша, бусулба болу зударий. ТӀаккха АллахӀ Дала хьуна уьш бахкор хьанал дина иза. ТӀаккха АллахӀа хьайна хьанал дина долу хӀума, и хьан АллахӀа хьанал дина долу, эцу аятца АллахӀа хьайна хьанал дарца и зуда ялийна ахь. ТӀаккха цу АллахӀа хьайна хьанал дарца ахь ялийна йолу зуда, цуьнан хьакъ эша ма дойла боху Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта кхечу хьадисехь аьлла Элчано: «واستوصوا بالنساء خيرا», дика хилалаш зударшца. Весет до пайхамар, عليه الصلاة والسلام, зударшца дика хилалаш бохуш. ТӀаккха шен зудчунна, шен хӀусамненаца дика хуьлуш волу стаг Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатан тӀехь вогӀуш ву иза. «فإنهن خلقن من ضلع», баккъала и зуда АллахӀа хьакхоьллина ю шуна пӀенданах. Адам, عليه السلام, цуьнан пӀенданах хьакхоьллина ю Хьава. «وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه». Цу пӀенданах уггар сеттина берг иза лекхарниг бу шуна. «فإن ذهبت تقيمه كسرته». Нагахь санна хьо и пӀенда нисбан хьо волавелчи, хьасатто волавелча каглур бу иза. «وإن تركته لم يزل أعوجا». Ахь и нагахь санна сатта, ша ма-барра сеттина битинехь, и хьа а ца нисбеш ахь битахь, Сеттина Ӏийр бу иза. «فاستوصوا بالنساء خيرا». Дика хилалаш шайн зударшца, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьадис дӀадолалуш а, хьадис чекхдолуш а, тӀечӀагӀдеш боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана цхьаболчу нехан кхетам санна дац иза. Зуда ахь ялийча, ахь цунах лай йина, цунна тӀехь хьо кура вуьйлуш, цунах етта а етташ, цунна лерам а ца беш, иза керстанехан Ӏадат ду иза. Бусулба динца цхьа а Ӏадат дац иза, я бусулба динца догӀуш хӀума дац иза. ТӀаккха ахь цунна оьзда мел доцург дуьйцуш, ахь цунна етта а етташ, ахь и чуьра ара а лолуш, ахь цуьнга болх а бойтуш, айхьа деш хӀума а доцуша, иза бусулба нехан некъ бац. Элчан некъ бац иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьо реза вацахь, амал шу шина цхьаьна ца ягӀахь, и зуда йитичхьана даьлла ду иза. Амма цунна сий дайар, цунна сий тӀекхийдар, иза магийна дац. Иштта и зуда пӀенда санна сеттина ю иза. Иза гӀалат хуьлу цу зударшкахь, боьрша нахехь ма-хиллара, шайн амал йолуш хуьлу иза. Делахь а цхьадолу гӀиллакхаш шуна цаьргахь ца дезахь, боху Элчано, кхидолу гӀиллакхаш ма ду шуна цаьргахь дезаш долу, кхидолу хазумнаш ма ду церан. Цхьадолу хӀуманна ши бӀаьрг дӀакъовла мегаш ду. Цхьа кӀезиг долчу хӀуманна. Амма динна агӀор, и цуьнан динна хьехарца, кхидерг иза ши бӀаьрг дӀакъовла йиш яц, динна агӀор цо харцдерг лелош дерг делахь. А тахана мелхо а шариӀатца зудчо хӀу цунна кӀезиг дона бала хилчи, тӀаккха динехь иза хила ма-еззара ца хилчи, хӀусамден кӀезиг бала хуьлу, амма кхидолуш долу хӀуманашкахьа, чохь деш долу гӀуллакхий, кхий, эцу хӀумангахь ледарло яьлчи, и зуда йита а йита, цунна тоха а туху, кхин мел долу хӀума ду. Иштта хила дезаш дац, динехь и мел ю, мелхо и динехь елахь, и динца чӀогӀа а елахьа, цунах самукъадуьйлуш хила везаш ву. А кхидӀа долуш долу гӀалатлонаш, наггахь яа хӀума кеч ца яр, я тӀаьхьа йиссар, кхидар, хӀара дар, и хӀуманаш жима бӀаьргаш дӀакъовла мегар ду. ХӀора хӀума, ша мел долу хӀума зудчуьнгахьа хьуна ма-деза нислур дац, хӀунда аьлча сеттина пӀенда санна ву иза, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо дукха и нисъян волахь, каглур ю и. ТӀаккха цундела зударшца дика хила, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цу хӀусамден, цу хӀусамненан хьокъехь цо кхочушдан дезаш долу хьакъаш хӀун ду? Дуьххьара ас-садакъ, ша и зуда ялочу хенахь цунна урдо, цунна мах балар ду-кх иза. Томан луш болу мах урдо далар ду-кх иза. «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة», боху АллахӀ Дала. Зударшна дӀалойла боху церан урдо. «فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا». Амма нагахь санна цара шаьш делла долчу урдонах, цу зударша шаьш шуна реза а хилла, цунах цхьа дакъа делчи, даа боху АллахӀ Дала шайна. То есть мегаш ду иза шуна хьаэца, хьарам, хьанал ду иза. ТӀаккха иштта боху АллахӀ Дала: «ولا جناح عليكم أن تنكحوهن». Шуна тӀехь къа дац аш уьш маре, аш уьш шайна бахкабарх. Маца? «إذا آتيتموهن أجورهن». Церан, царна догӀуш долу урдо аш дӀаделча. Къуртубис аьлла: «هذه الآية تدل على وجوب الصداق للمرأة وهو مجمع عليه». ТӀаккха иза шена тӀехь барт хилла долу хӀума ду иза, хӀусамнанна иза томан я таммах и ахча далар, урдо царна далар, иза важиб ду иза. ТӀаккха Ӏеламнехан барт хилла хӀума бу иза, шегахь цхьа разногласие йоцуш. Иштта суннатера далил а, Сахл бин СаӀдо боху: «أن امرأة جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم», цхьа зуда йира элча волче, цо элира: «يا رسول الله، جئت لأهب لك نفسي». ХӀай Делан элча, ша хьуна совгӀат луш йиъна ю-кх ша, аьлла. То есть ша хьуна хьан дола яла лууш йиъна ю-кх ша, аьлла. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьжира цуьнга. То есть элчанга зудчунна мегаш хилла ша иштта хьан дола яла леар аьлла цуьнга маре яха. Амма кхидӀа болчунна мегаш дац иза, кхечарна вали хила а веза, тоьшалла хила деза, иштта хӀума ду. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу зудчуьнга хьаьжира, цул тӀаьхьа шен корта вахьтахьийна Ӏийра элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цунна цхьаволу асхьаб, цунна цхьа асхьаб хьалагӀеттина, цо элира: «يا رسول الله، إن لم يكن لك بها حاجة فزوجنيها». ХӀай Делан элча, хьуна цуьнга хьашт дацахь, цу зудчуьнга, соьга маре лохьа иза, аьлла. Элчано элира: «هل عندك من شيء؟» ТӀаккха цхьа а хӀума юй хьоьгахь аьлла. Цунна урдон яла хӀума юй хьоьгахь. فقال: لا والله يا رسول الله. Цо элира: «Яц, хӀай Делан элча, валлахӀи, яц-кх», аьлла. اذهب إلى أهلك فانظر هل تجد شيئا. ТӀаккха хьайн доьзал болчу гӀой хьажа, цаьргахь дуй хӀума. Цига вахара и, цига вахча кара а ца йина, элира цо: «ВаллахӀи, цаьргахь ма яц, хӀай Делан элча», аьлла. انظر ولو خاتما من حديد. ТӀаккха элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аьчках йолу чӀуг лахе а лаха цунна яла», аьлла. Иза а кара ца йира цу стагана. Цу стага элира: «Делахь хӀара шен изар ма ю, шена тӀеихкина йолу хӀара шен изар ма ю, ша цунна яла». То есть тӀедугӀу духар ду иза. Элчано элира: «Хьан изарах цо хӀун до? Ахь цунна и тӀейохча, иза дӀакъовлуш яц иза. ТӀаккха ахь и цунна дӀаелчи, я хьо духар доцуш вуьсуш ву, цунах хӀун до изарах?» аьлла. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьллачул тӀаьхьа и стаг дикка хиъна Ӏийна, Ӏийна цигахь хьалагӀаьттина дӀавоьдучу хенахь, элчано тӀехь мохь тоьхна хьавалийра иза. Цул тӀаьхьа элира: «ماذا معك من القرآن؟» Къуръанах хӀун ду хьоьца аьлла. То есть Къуръан мел дагахь хаьа хьуна аьлла. Цо элира: «معي سورة كذا وسورة كذا وسورة كذا». Иштта, иштта, иштта сурат хаьа шена дагахь аьлла. Ваьхьа дагардира цо. Элчано элира: «أتقرؤهن عن ظهر قلبك؟» То есть дагахь хаьий хьуна уьш аьлла. قال: نعم, цу стага элира: «ХӀаъ, хаьа шена», аьлла. Ткъа элчано элира: «اذهب, дӀагӀо, فقد ملكتكها بها معك من القرآن». Хьоьгахь долуш долу эцу Къуръанахь дагахь Ӏамийна долу сураташца хьан дола яьккхи ша иза аьлла. То есть кхечу риваятехь а деана: «فقم فعلمها 20 آية وهي امرأتك», аьлла. Ӏамаде цунна 20 аят, иза хьан хӀусамнана ю хьуна аьлла. То есть цигахь луш долу урдо, цигахь луш болу мах Къуръан Ӏамадар дина цунна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха аятехь, хьадисехь билгал долу, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара цу стаге хӀуъу лой цхьа хӀума ло аьлла даьхних. Цундела цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, и урдо даларра, хӀуъу елла цхьа хӀума ялар, цхьа пайда оьцуш йолу ахча хуьлу иза, я кхин хӀун хуьлу иза, чӀуг хуьлу, муьлхха а цхьа наха пайда оьцуш йолу хӀума ялар, иза ду важиб аьлла. А нагахь санна и цхьа а хӀума кара дацахь цунна дала урдон, тӀаккха ду аьлла Къуръан дерг, кхидерг цунна Ӏамадарра, цунах урдо дан мегаш. А нагахь санна дала ахча а долуш, я дала хӀума а долуша, тӀаккха Къуръан Ӏамадар, кхин Ӏамадар бохуш долу хӀуманаш хьалха дохур дац аьлла. Мелхо а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь дуьххьара цу стаге хӀумма юй хьоьца, ткъа хьан доьзалехь юй, ткъа чӀуг мукъане юй хьоьгахь, хӀумма а кара ца дичи, тӀаьхьа теттина ду иза, Къуръан тӀаккха хьайца долу Къуръан Ӏамадар цунна урдо дан я, и мах бан я, ялае хьайна, дола яьккхи ша хьан аьлла. Цундела дала хӀума а долуша, шегахь далахь, дала деза. ТӀаккха шен хьаялийча мелхо Ӏамор ду, цо шена Къуръан Ӏамадойла, цо цунна кхин мел дерг Ӏамадойла, цунна иза дика ду. Амма мах хуьлуьйтуш болу иза луш йолу я ахча санна, я кхин муьлхха пайда оьцу хӀума хуьлуьйтийла цо. Иштта цу луш долчу урдонна дукхаллин барам бац я кӀезгаллин барам бац. Мел дукха а дала йиш йолуш ду иза, мел кӀезиг а дала йиш йолуш ду иза. Эцу хьадисехь билгал ма-даллара, аьчках йолу чӀуг мукъане лаха аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лахара хӀума ду-кх иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ФатӀима, иза а маре елла, Ӏелиг, цунна тӀедугӀуш долу гӀагӀ урдо хӀоттийна, иза мах хӀоттийна. ТӀедугӀуш йолу доспехаш иза мах хӀоттийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маре елла шен йоӀ ФатӀима, элчан йоӀ йолчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела суннатехь дерг боккхуш болу мах, луш болу урдонна иза кӀезиг хилийтар, иза суннатехь ду. Ибн Таймияс ма-аллара: «والسنة تخفيف الصداق ألا يزيد على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وبناته». Суннат дерг иза, и урдон луш долу, и мах лахбар ду суннатехь дерг. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна зударшалла сов ца боккхуш иза. То есть элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, луш ма-хиллара, ша зуда ялочу хенахь элчано делла долу мах а, шен йоӀарий маре лучу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баьккхина болу, даьккхина долу урдо, иштта и даккхар, иза суннатехь ду боху, иза диканиг ду. Так цундела стага иза дайдарра, и урдо дерг, мах иза байбара, иза дика ду, суннатехь ду иза. Амма цо сов даьккхича иза, я алсам даьккхича, хьарам хӀума дац иза, магийна долу хӀума ду цунна. ТӀаккха эстехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.